Pamiarsa, utsaha numbuhang jiwa korsa tur karumaketan pantaraning anggota TNI Korem 163 Wirasatya nglaksanayang turnamen tenis meja. Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Choirul Anam maosang, tios nyaga sportivitas saha pasikian tur ngraksa katreptian, parikrama inucap wantah pinaka adnyanyanggra pikeling Hari Juang TNI AD kaping 77. Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI Choirul Anam, mungkah langsung turnamen sane taler karauhin olih Kepala Staf Korem 163 Wirasatya, Kasiren Korem 163 Wirasatya, para Kasi Kasrem 163 Wirasatya, Dandim 1611 Badung, dan Kabalak Aju Korem 163 Wirasatya. Pikeling Hari Juang TNI Angkatan Darat kaping 77, mapatitis TNI Angkatan Darat di Hati Rakyat, sane kamiletin olih 22 tim. Pamilet rauh saking jajaran Kodam 9 Udayana miwah jajaran Korem 163 Wirasatya. Galah inucap taler mligbagang indik palagan Ambarawa, Hari Juang TNI Angkatan Darat, kamargiang madasar saking sejarah antuk ngutsahayang kamahardikan ring Kota Ambarawa ring tengahing Desember 1909, kapimpin olih Jenderal Besar Sudirman. Semangat juang olih pejuang bangsa daweg punika kaaptiang sida katelebang olih para yowanane sane munggah pinaka ujung tombak peradaban bangsa. Danrem ngwedarang tetujon pamargi acara inucap, tios mikelingin Hari Juang TNI Angkatan Darat, taler anggen genah ngrumaketang rasa manyama braya pantaraning anggota. Jenderal Bintang Satu inucap nguratiang indik sportivitas saha pasikian tur keamanan. Kami Korem 163 mengadakan upacara pembukaan pertandingan tenis meja dalam rangka Danrem 163 Cup, dalam rangka hari ulang tahun TNI, hari ulang tahun TNI AD. Nah, betul. Ya, ini kan mayoritas yang pertandingan adalah satuan-satuan di jajaran Kodam 9, dan ini kan bisa mempererat atau ajang silaturahmi bagi yang mungkin kesempatan untuk bertemu, tatap muka anggota dengan para, apa, satuan-satuan di jajaran Kodam 9 susah. Inilah ajang kesempatan kita untuk bertemu. Danrem 163 Wirasatya ngwewehin, tios anggen genah nglimbakang hobi, taler kaaptiang sida nangiang bibit pemain anyar sane profesional. Para yowana kaaptiang sida nelebang nilai sejarah ring pikeling Hari Juang TNI Angkatan Darat. Rai Swantara, Bali TV.